Minister Croes, aprovechando cu mi tin oportunidad di Minister kinan relaciona, un rato pasa SKOA a informa Parlamento cu tin intencion di hisa e schoolgeld di 175 florin pa scolnan basico y kleuterschool pa 585 florin, pa alumnonan cu ta bay MAVO di 250 florin pa 635 florin. Intencionnan cu SKOA a informa na Parlamento mes un rato pasa, ta algo cu tin atencion di Minister caba? No, nos no scucha esaki. Esaki ta nos a scucha y nos lo bay duna atencion. Nos tin reunionnan cu SKOA planea siman di 15 di maart en adelante. Nos ta bezig tambe cu e situacion di e werksternan di SKOA ta atendiendo esaki. As a matter of fact, awor aki nan ta wardando nos pa un presentacion na Ministerraad ariba e tema di werkster di scol. Dus mi ta un poco pura pa nos por bay mira esaki un rato pa yega na un solucion. Pero en todo caso, nos no a wordo informa, of ami persona como minister esaki. Pero manestranan cu conoce mi, nos ta habri pa scucha y nos ta habri semper pa busca solucion. Un cos si, e schoolgeld di scolnan publico di DPS lo no subi.